Stòiridh CBeebies. Halò, is mise Màiri. Tha mi cho toilichte gum b' urrainn dhut a bhith còmhla rium a-nochd. Am bi thusa uair sam bith a' smaoineachadh mu cò ris a bhiodh e coltach turas a ghabhail chun a' ghealaich? Bidh agus mise. Bidh mi a' smaoineachadh air rudan mar ciamar a gheibhinn ann, cò chìminn agus dè dhèanainn fhad 's a bhithinn ann. Agus tha stòiridh agam dhut mu mhathan a bha ag iarraidh a dhol chun a' ghealaich. A bheil thu deiseil airson a chluinntinn? Math dha-rìribh. 'S e Gu Dè Idir an Ath Rud an t-ainm a th' air an stòiridh. Am faod mi dhol chun a' ghealaich? dh'fhaighnich am mathan beag. Chan fhaod, thuirt Mamaidh Mathan. 'S e àm cadail a th' ann, agus feumaidh tu thu fhèin a nighe. Co-dhiù, feumaidh tu rocaid a lorg an toiseach. Lorg am mathan beag rocaid anns a' phrasadh fon staidhre. Lorg e clogaid fànais ri taobh an t-sinc sa chidsin, agus brògan fànais air a' bhrat bheag aig an doras-aghaidh. Phacaig e an teadaidh aige agus beagan bìdh airson an turais, agus suas leis tron t-similear. Whoosh! A-mach dhan oidhche dhorcha. Nochd cailleach-oidhche. Abair rocaid spaideil, thuirt i. Càit a bheil dùil riut? Tha mi a' dol chun a' ghealaich, thuirt am mathan beag. A bheil thu airson tighinn còmhla rium? Gu dearbh a tha, mas e do thoil e, thuirt a' chailleach-oidhche. Le rùcg mòr, nochd plèan a-mach às na sgòthan. Smèid am mathan beag agus smèid cuid den luchd-siubhail air ais. Dh'itealaich iad orra suas agus suas, os cionn nan sgòthan, seachad air na milleanan de rionnagan gus mu dheireadh, laigh iad air a' ghealaich. Chan eil duine an seo, thuirt am mathan beag. Chan eil craobhan ann, thuirt a' chailleach-oidhche. Tha e rud beag dòrainneach, thuirt am mathan beag. An dèan sinn picnic? Abair deagh bheachd, thuirt a' chailleach-oidhche. 'S fheàrr dhuinn falbh, thuirt am mathan beag. Tha fhios gum bi an t-amar agam air a lìonadh a-nis. Dh'fhalbh iad sìos agus sìos. Leum a' chailleach-oidhche a-mach agus dh'itealaich i air falbh. Beannachd leat, thuirt i, bha e cho laghach coinneachadh riut. Thill an t-uisge agus shruth e a-steach tro chlogaid a' mhathain bhig. Chaidh am mathan beag dhachaigh. Sìos tron t-similear agus air brat an t-seòmair-suidhe le brag. Thàinig Mamaidh Mathan a-steach dhan rùm. Seall do choltas, thuirt i le uabhas, 's i ga stiùireadh chun an amair. 'S ann a tha coltas ort gun robh thu shuas an t-similear. 'S e an rud, thuirt am mathan beag. Bha mi shuas an t-similear. Lorg mi rocaid agus chaidh mi air chuairt chun a' ghealaich. Rinn Mamaidh Mathan gàire. 'S e thusa as do ròlaistean. Gu dè idir an ath rud? Wow! Abair turas. Cha b' ann mar sin a bha mi a' dùileachadh a bhiodh a' ghealach idir. Ach nach eil e iongantach, ge bith càit a bheil thu, faisg air an taigh no air a' ghealaich, chan eil càil coltach ri picnic. A bheil thu sgìth às dèidh na bha siud? Tha, agus mise. 'S mi a' coimhead air adhart ri dhol a chadal. Oidhche mhath.